Fellow Nigerians, whenever you come across this particular video, make sure you listen attentively to this video so that you will not make this kind of mistake, and also share the video so that make other people see this particular update, because this is an important update. Una know say if I dey talk for here every day, say before you go build any house for any land, make you ask question well. If that land wey you wan build house so, whether the land dey genuine, but some people no go wan listen. Wetin I mean with that parable be say, una see this girl wey una dey see for here, this girl so and the guy wey dey the back, wey dey this side, na im boyfriend. While this guy wey dey this side na TV presenter na im be. They say this girl now, this guy now don dey spend on her. He wan propose to am. He wan marry the girl. He come say, okay, make he call person wey dey do prank, all those TV presenters. Say make they come prank the girl. Say make they come cover the girl eye. They come buy car. Say if the girl pass the test, they will dash the girl the car. Then the guy go propose to her. He go become a wife. You understand me? They say when this guy now go carry this TV presenter come, na the video dey, na the picture dey here. They say they come cover the guy. They come tell the girl say they wan play one play with her. They go first cover her eye. They make call a boyfriend before they go give her the gift wey they buy come give her. They say now, as they cover this girl, una dey see as they cover her face like this with hand. They come say, okay, make he call the boy wey dey date, him boyfriend, make he call him name. This girl come start to call. This girl call first one, Akpos. This TV presenter come say maybe he make mistake, say no be Akpos. He come call that one, Ken. This TV presenter come say, ah, that name no dey, no be the guy o. Na so this girl come call. This girl don call almost five boys. Almost five boys. Na this girl come say, if na other people, apart from all those names, say no be boyfriend, say they be friend. So all those people na just people wey dey collect money from. When they come open eye, he come see the guy. The guy wey dey that place, this guy so I see for here, he no even call him name. Na other people name na he dey call. This guy now come say he no wan give her the car again. He no wan marry again. He no wan propose again. So that's why they tell say anytime we bring update come here, make una try, make una dey share am, so that make other people learn from this update. Now, this guy now don dey spend for this girl for long time. E don reach now wey he wan propose to the girl. Now he come find out say this girl now no even take this guy say dey date am. He just take am like a friend, people wey dey collect money from. And this guy now dey happy now say he get girlfriend. Ah, some people, eh, I no just understand them. Una just see the way this girl now take, you know, miss her luck. This girl, he come dey cry. So I beg, make sure say you share this video, because the reason why we dey bring all this update na for people to still learn, so that make other things, this kind of thing no go happen to other girls. You understand me? So I no dey do this message to offend anybody. I dey pass this message to take bring make people learn from am. Na I dey pass lesson. At least maybe be like lesson to other people. You understand me? So that this kind of thing no go happen to other people. So that's why we dey bring anything wey don happen to people. We dey like to bring am dey come here so that make people still learn from am. You understand me? And this is where I'm going to end the video. So if you have anything to say, you can also drop your comment at the comment section. What do you think about this? But don't forget to give this video a big thumbs up, and we'll see you guys some other time. Ụmụ Chineke, ka anyị gawa.